Owanta me chevauchait, perdu dans l'insondable plaine du nord-ouest. C'était le soir. Le vent à peine berçait le haut foin vert du grand désert dormant. Ma montière, épuisée, avançait lentement. Je me sentais tomber aussi de lassitude. Depuis de longs instants, scrutant la solitude, je cherchais du regard, au fond de quelque val, une source où j'irais abreuver mon cheval, où, pour passer la nuit, je déplierais ma tente. Et j'allais m'arrêter au bord d'une eau chantante, quand soudain j'aperçus, au détour du chemin, une crise tenant son enfant par la main, et tout près d'eux un blanc à la mine farouche, et dont un rire amer parfois crispait la bouche. Ils étaient arrêtés et parlaient bruyamment, avec un frénétique et fauve emportement, trahissant tout le feu d'une ardente dispute. Un outrage allait-il provoquer une lutte? Le gazon du désert serait-il teint de sang? Je pressentais, fébrile, un drame saisissant, comme il s'en dénouait si souvent dans les plaines, quand les Anglais prenaient pour femmes les Indiennes, et que, foulant aux pieds le solennel serment, prêté devant l'autel d'azur du firmament, ils les abandonnaient pour épouser des blanches. La crise, qui venait de parler de revanche, haussait la voix dans l'ombre indécise du soir, et, m'étant approché quelque peu, pour mieux voir, le groupe qu'Ademi cachait de longues herbes, j'entendis nettement ces paroles acerbes, dont le poignant écho, malgré tant de longs jours, dans le fond de mon cœur vieilli, frémit toujours. Retourne chez toi, traître. Oui, rentre au logis, lâche. Va retrouver Dora. Regarde, elle se cache là-bas, derrière un tronc d'arbre, d'un œil jaloux nous guettant, pour savoir si, tombée à genoux, rampante devant toi, comme un chien qu'on repousse, je vais te supplier, de ma voix la plus douce, les bras levés au ciel, de ne pas expulser la mère et son enfant. Va-t'en, cours embrasser ton épouse et dis-lui que mon âme recèle 100 fois plus de fierté qu'il n'en survit en elle. Dis-lui qu'en me forçant à déserter ton seuil, elle est l'autour qui prend la place du Beauvreuil. Cesse de m'outrager, oses-tu dire, infâme? Non, je ne tairai pas, Rupert, ce qu'une femme, qui baise si souvent les chaînes du vainqueur, peut nourrir à la fois d'amour et de rancœur. Mais crois-tu donc, naïf, que l'esclave nouvelle, pour ton fils et pour moi si lâche et si cruel, jamais t'aimera comme Owanta sut t'aimer? Tais-toi, je ne veux pas t'entendre blasphémer. Accourt-elle, le soir, de tendresse prodigue, baiser tes pieds meurtris, qu'alourdit la fatigue de tout un jour de marche à travers le désert? Je t'aimais d'un amour inlassable, Rupert. Loin de toi, je trouvais tout maussade et futile. Chaque mot qui tombait de ta lèvre virile délicieusement me faisait frissonner. Et quand ton verbe avait cessé de résonner, mon oreille d'amante et de fidèle esclave en retenait longtemps encore l'écho suave, semblable aux coquillages endormis près des flots qui gardent en ses replis leurs chants et leurs sanglots. Ouais, je te chérissais d'un amour sans mesure. Si tu saignais, mon cœur saignait de ta blessure. Pour toi, j'ai tout souffert. Et lorsque, l'an passé,
Le scorbut torturait ton beau corps terrassé. J'ai veillé 12 nuits à côté de ta hutte, gisante sur le sol glacé, comme une brute, sans manger, sans boire, affaissée, aux abois, cherchant à percevoir quelques sons de ta voix à travers les soupirs des brises de la plaine. Par là au Manitou, retenant mon haleine, de crainte que Dora dans l'ombre ne guetta. Et pas un ne vint dire à la pauvre Wanta que Rupert, triomphant un matin de la fièvre, déposerait encore un baiser sur ma lèvre. J'étais folle, voulant contempler un moment quelque chose de cher au cœur du cher amant. Je suis allé un jour voir Derby dans sa stalle. Je l'ai flatté, j'ai mis, songeant ma rivale, mes 2 bras nus autour de son col si soyeux. Et le noble cheval, l'œil morne et soucieux, comme pour consoler la triste délaissée, de son visage presque humain m'a caressé. Et toi, pour obéir à Dora, tu consens à nous bannir, ton fils Daniel et moi. Je sens, devant ta dureté, ta lâche complaisance, tressaillant en mon sein l'esprit de la vengeance. Arrière, misérable instrument de Dora. Arrière, séducteur, arrière, scélérat. Et tu me dis, mon Dieu par son pasteur ordonne que je ferme mon âme et que je t'abandonne. Alors le Dieu des cris n'est pas aussi cruel que le Dieu des Anglais. Non, non, jamais le ciel, jamais Kitchewab, si sombre et si sévère, ne voudrait faire ainsi souffrir un cœur de mère. Non, il ne voudrait pas qu'après avoir 10 ans répandu tous les pleurs des repentirs cuisants, je subirais le sort des villes adultères. Eh bien, s'il est moins dur que le Dieu de tes pères, viens, allons adorer tous 3 le Dieu des miens. Laisse adorer ton or et tes troupeaux. Viens, viens, suis-moi, Rupert, suis-moi dans les finis des plaines. Nous dormirons sur l'herbe et boirons aux fontaines. Tu mangeras avec Daniel ma part du pain, qu'en quittant ton foyer j'ai reçu de ta main. Et tu me soutiendras quand je serai trop lasse. Mais je divague. Non, n'écoute pas, de grâce, ces mots fous échappés à ma lèvre, Rupert. Ce n'est pas moi qui parle. Ouais, ma raison se perd. Va-t'en. Dis à ton Dieu cruel que je l'abhorre. Toi-même, je te hais plus encore. Et je me réjouis, crois-moi, que de tes biens, de tes champs labourés, de tes bœufs, de tes chiens, de tout ce qui t'est mis au front l'orgueil de l'aigle, j'emporte seulement 4 ou 5 pains de seigle. Et je jure, Rupert, que n'était mon Daniel, je jetterais ce pain plus amer que le fiel, et dont le seul contact me révolte et me glace. Je pars, Rupert, je pars en maudissant ta race. Je pars, mais ta richesse avec moi partira. Mon enfant au désert farouche grandira. Ses pieds seront légers comme ceux du renne. Il sera tireur d'arc et chasseur dans la plaine. Ses flèches jamais ne manqueront le but. Il deviendra le chef d'une grande tribu. Et, gardant aux Anglais la rancœur du sauvage, semera dans l'ouest épouvante et ravage. Égorgera ta femme et mêlera son sang au sang de ton cadavre, encore tout frémissant. Et pendant que tombaient des lèvres de l'Indienne ce discours où vivrait la rage de l'hyène, les astres, s'allumant aux plaines de l'azur, rayonnaient d'un éclat plus brillant et plus pur, comme si Dieu touché d'une telle démence
voulais être éliminé sur le désert immense, le sentier solitaire ouvert aux deux bannis. Et dans ces malheureux, confusément punis, victimes du mépris et de l'ingratitude, je croyais voir, au fond d'une autre solitude, chassé par Abraham obéissant au ciel, la pauvre esclave Agar et son fils Ismaël.